Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji, Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama ya ine ndimabwera ndi mafact, mafact. A Sylvester Namiwa amangidwa pa zifukwa zomwe akunena kuti amafalisa uthenga wabodza, kulankhula kwa mneneri wa polisi. So tikuona kumene kujako kupita azipani zosiyanasiyana kupita kumakadani kodi kumakaona, which is good. Kumalawi kunoko nzathu akakhala mavuto munyengo zina zake timakamuzonda, timakamuyendera, ani ndi chikhalidwe chathu. Koma nkhani yomwe ndabwera naye pano ndi kodi zolinga za andindo amene wawa akumapita kumakaona Sylvester Namiwa ndi zotani? Mutha kuona kuti zolinga zawo zikuoneseratu kunena kuti akupanga against ndi ulamuliro wa DPP. Sindikunena kunena kuti kuona munthu ndi zinthu zolakwika, ndi chikhalidwe chathu, chifukwa kupita amene uchako kacheza ndi anamiwa ndi kumnyamuka ndikubwerako, tiziwa kuti anapita kukaona activist, anapita kukaona womenyera ufulu. Koma kodi zolankhula after akamuona zikumakhala zotani? Mpamene muone kuti andale athu a mdziko munomo alibe cholinga chenicheni chomwe iwowo amakhala nacho chokhazikika kapena plan yeniyeni yomwe ingachitise kuti iwowo alowe mboma. Nkhani yawo pakamwa pawo pamafuna pazituluka zabodza. Taona kumene kuja kwa Atupele Muluzi akunena kuti ayi, ndimacheza ndi Sylvester Namiwa, akunena kuti sakupasidwa mwayi wokuti adye chakudya. Koma sumo aonana nawo. Tinene kuti Atupele Muluzi tinamuona ali ndi jumbo kapena KFC, kapena anatengako ejeni basket ya nsima kuti anene apange proof zomwe akulankhulazo? Muona kuti palibe. Mwaone a Jesse Kabwira akulankhula amene kuchako, hey, ayi, sakupasidwa mwayi wina lonse chachani. Inu mayi Jesse Kabwira, Sylvester Namiwa tinkapanga naye ma demonstration a credible election, zomwe ife tinkafuna ife kunena kuti zisankho zikhale chani kodi, zabata ni mtendere. Zisankho zikhalepo koma zikhale zabata ndi chani kodi, ni mtendere. Anthu apasidwe mwayi osankha mtsogoleri wa kumtima kwawo. Chomwe tinkachifuna pa credible election, ma demonstration tinkapangachi, chinali chilicho kodi chimenecho, kuna kuti bungwe la MEC lipangise zisankho mwabata ni mtendere. Koma kwa inuyo munaona ngati kuti ife ndife ma threat. Ku anamiwa anatibulidwa, kumenyedwa mwa njira ina iliyonse pagulu, apolisi ali palipo kodi ali pamenepo. Ndiye akanakhala kuti Namiwayo, tikumanena kuti tinkafuna kuti zisankho zikhale zabata ndi chani kodi, ni mtendere, akanakhala kuti mulamuliro wanu ujawo watulusa kunena kuti pasanathe within miyezi 2 mdziko muno tikhala ndi mtsogoleri, ndikumanena ngati mene analili ndithu amaiko onse aja, akanaphedwa cha mtundu wanji? Namiwa akanakhala ndi moyo lero? Mukuoneka ngati kuti inuyo anthu anzeru. Yeah, guys, inu andale, Malawi inachangamuka. Amalawi wasotani kodi, sopusa. Tayankhulani mfundo zenizeni zomwe inuyo mungathe kuwachitira anthu pa 2030, kuti chomwe anthu angakukhulupirire nachoni kuti mutha kubwerera mboma. Nawonso nakale a UTM, tabwerani ndi mfundo zonena kuti ifeyo tikazalowa mboma tizapanga izi, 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 osati mwapeza advantage, chifukwa chona kuti wina wake wamangidwa pa zolinga zomangidwazo zafotokozedwa andi kuli mabwalo kukhoti kunoko amene angathe kuona kuna kuti kodi mulanduwu ndiwona kapena munthuyi angomusinjirira. Mabwalo alipo andi wina aliyense akuchita kuziwa kunena kuti kothera nkhani imene ichayo ndi ku khoti. Khoti likakhala likuwunikira mbali zonse, kumbali ya boma yomwe yamanga Namiwa komanso kumbali ya ndani kodi, ya Anamiwa, andi pabwera chani kodi, conclusion kuna kuti zoona zake zenizeni ndi izi, Anamiwa kupezedwa olakwa kapena osapezeka olakwa, kapena basi milandu yake ndi iyi yomangonena kuti basi ya ndale ndale yonjo, kumatha ndithu zaka zaka osaonekanso chilungamo chake. Koma zikuchita kuoneseratu kunena kuti andale amene akupita kukamuona Namiwa akufuna kuti azionese ngati iwowo abwino, onena kuti Namiwa walakwiridwa. Iyayi, Namiwa sanalakwiridwe. Namiwanso akungoganiziridwa mlandu, siolakwa. Zimenezo zimakaoneka palipo kodi pa khoti. Ndiye zoti tizibwera pano nkumakhala kuti anthu ena amene munkaweruziratu nokha. Tikunenatu kuti anzanu atakhala kuti ataona kuti pali mafunso onena kuti Namiwa amufunse, amuyitanira ku polisi, apolisi afufuza, apolisi ali ndi chiyembekezo kuti akatsegulisa mlandu pa khoti, akhoti akatani kodi akaweruza. Koma inuyo munachita kumutibula. Ine ndinachoka othawa amene ndinapanga present ku Mangochi credible election ndineyo Cliff Chinyama. Sindinachoke kobwino umene kuchako kufuna kupondedwa, ndinachita mozembesedwa kusaza kuti inuyo kuweruza mmaweruza nokha. Alaishuwa a Jessie Kabwila mungamabwere pamene popo kumanena kuti iyayi, taonani zomwe akupangawo, takupana zopa. Aha, akuluakulu, Amalawi siopusa, Amalawi siopusa. Tatiyeni tikamuoneni Sylvester Namiwa ngati mmodzi mwa ife. Ngati ine as a Cliff Chinyama ndikuyenda kukamuona Sylvester Namiwa ngati ndani kodi activist amene akugwira ntchito mu industry yathu. Ani tikabwera kumene koko sindingakalankhule zokhudzana ndi zomwe zikutani kodi zikuchitika kumene koko. Iyayi, akumana ndi izi, akumana ndi izi, akumana ndi izi. Iyayi, izo zonse zikungoonekeratu kunena kuti mitu mwa andale aku Malawi mumazaza mabosa. Inuyo a Jessie Kabwila kapena munanyambula basiketi ya nsima kupita kwa mpasa Namiwa kuona lina lechene apolisi akukanizani kuti musampase chakuti, bwezi mukulankhula kuna kuti ife tinakampasa chakuti, apolisi atitani kodi atikaniza. A Dalitso Kabambe anapita kumene kujako dzana usiku, anawuza kunena kuti nthawi iyi tili nthawi yathu omwe timaone timapeza kuti mavista atha kuonana ndi ndani kodi ndi munthu amene akufuna kumuona. Ana anawuza kuti mbwere mawa muzatani kodi muzamuone. And Dalitso Kabambe anabwera amene paja ananena kuti mawa ndikhalanso ndili palipo kodi chifukwa anena kuti nthawi yatani kodi yatha. Osati munena kuti basi kubwera amene ajapo zomwe akulankhula Atupele Muluzi, zomwe zikulankhula amayi Jessie Kabwila. Tatiyeni tiphunzireni kupanga zinthu ngati andale okhwima nzeru amene mukuyembekezera kumpapasidwa mpando waukulu ngati omwe uli ndi Professor Arthur Peter Mutharika pano. Apolisi ache ndi omwewo mukazapasidwa mwayionera kuti mulamule dziko lino. Inunso a MCP, apolisi ache anali amene wawa amene simunkagwiritsa ntchito kuti ngati munthu wina wake walakwisa ayitanidwe akafunsidwe, ngati palipo ena kuti akankhe mlandu akayankhe. Inuyo mmaweruza nokha ndi anyamata zikwanje kutibula anthu. Lero mukumazionesa nkhalanga kuti inuyo ndinu amene mumasatira malamulo. Zopusa kwambiri. Tikunena pano sitikupangana attack, sitikunena sonena kuti kupita kamuona Sylvester Namiwa ndikolakwika, chifukwa chakuti Sylvester Namiwa ndi womenyera ufulu wa dziko lino, ndi mmodzi amene amagwedeza dziko linolo ku nkhani yofufuza zinthu zosiyanasiyana, kudzudzulako kumbali ya chani kodi kumbali ya boma kaulamu ka kayendesedwe ka dziko lino. Sylvester Namiwa amatani kodi amalolera anthu kukamuona inuyo Sylvester Namiwa, sizikakhale zinthu zodabwisa. Koma zokalankhula pamaso pa anthu after mutamuona Sylvester Namiwa ndi zomwe zikuoneseratu kuna kuti mmitu mwanumo mulibe nzeru, ndi anthu akuti simumaganiza. Chomwe mumatenga Amalawi, mumatenga ngati kuti Amalawi ndi opusa, chifukwa ino mukakhala MCP ulamuliro wanu tinawutani kuti tinawuona. And Sylvester Namiwa ache ndi yemwe iso amene munamtibula kunkutumula pachapo community pachapo mwa njira ina iliyonse. Ngati analolakwisa, bwanji simunachite zomwe apanga anzanuwa, kumutenga kukamuyitanisa, ngati pali malamulo akagwire ntchito? Koma munaweruza nokha. Lero mumaoneka ngati inu ndinu mashasha kumalankhula zofuna kunyazisa boma lomwe lilipo pano. Inu inoyo ndi miyezi 9 yokha yomwe yatha panopo, 2030 ndikutali. Mwayambirira Cliff Chinyama.